Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa llulla majella mata llaqtanchikpa hawqan kichkan wawqillaykuna paniykuna kaynata riki chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales, ojalá kunanpas enlazaykamunman hinaptinqa riki lluqsiykullachkasunchikmiki a través de frecuencia 100.5 y 89.7 Radio Agricultura. Ah, bien, wawqillaykuna paniykuna, bien, chaynaqa willakuymanña yaykusunchik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi riki rimakuykuylla llapallaykichikpaq wawqichallay panichallay tinqa riki ya willakuykunamanña riki willakuykunaman kunan punchkaw kachkanchik 29 noviembre killa paqarin killa ripukunqa riki paqarin último día lunestaqa diciembre killaña riki wawqillaykuna panillaykuna noviembretaqa diciembre killaña riki mejor dicho lunestaqa mamallay mama kay noviembre ripukunqa paqarin. Bien wawqillaykuna panillaykuna emoción emoción kay lluqsiykamusqanchikwan tikrampakunataña rimakuchkanchikpas. Willakuykuna riki wawqillaykuna panillaykuna estudiante mamallay mama juevestaraq riki juevestaraq tardeta riki estudiante yakuta tomarullasqa chiri chirichata chay educación física rurasqanpi riki wawqillaykuna panillaykuna. Educación físicata ruraron, ruparirun, qunirirun, hinaspan yakuchata upyarun riki y chay upyarusqanwansi hospitalkama riki chayarullan porque chiri yakuta upyarun riki mana frescotachu chay claro rupapakuspa riki rupapakuspa. Y achkam pasakun kayna riki incluso muru qatikachaqkunapas pukllarun chiri yakuta o cervezata o gaseosata tomaron chayllapaq riki ripuchakunku achka chayta pasakun riki wawqillaykuna panillaykuna. Maypitaq kayqa pasakurun wak Talara lawpi kay warma 14yuqlla kasqa pay riki chay educación físicata ruwarqa kay institución educativa Ignacio Merino nisqanpi paykuna riki ruranku chay educación físicata como cualquier institución educativa jornada escolar riki horarionku riki chay educación física rurananku pero manay kayqa riki huchachu riki chay educación física rurayninkuqa riki sino es parte notayuqmi chayqa riki allinta participanku puntual imapipas notan churanku incluso gananku premiokunata chaypa sutin deportistas calificados hasta universidadmanpas ingreso directo wawqillaykuna panillaykuna los deportistas calificados. Y kayqa riki yaku chiri yakuta upyarusqan riki pero. Siempre chiri yakuchataq upyanchik rikaw, pero manas riki kay qunirisqa, qunirisqa cuerpowanqa manas upyanachu, mana wawqillaykuna pallaykuna chayqa hukmansi. Porque ña achka hawaqpiña ninku chayta wawqillaykuna panichallaykuna. Achka hawaqpiña. Ya. Entonces warmakuna ya cuidado, cuidado, ama yakuta riki chiri cuerpoyuq upyankichikchu, ano cuerpoykichik normal fresco hinaptinqa heladostapas imatapas nawachinmi kaw. Tumpachata riki susigachaykunaraq, chirichaykunaraq, riki chiripachaykunaraq, tumpachata hinaspaña riki kamaschallataq chikaw pisipay, pisipay chiri yakuta riki upyarullarqa rikaw. Más o menos 2:35 de la tarde chay chay horallata wawqillaykuna pallaykuna ya hukmanyanña hukmanyanña warma masinkuna musyarunña profesorta qayanku y profesorkunapas qhawaspanku sutilla hukmanyasqanta qawanku sonsoyanña qayankuña riki serenazgota. Antes serenazgo ratulla chayaramunman kasqa seguramente chay cerca imallapi rikaw. Y chay warmaqa ya sonsoyachkanña, sonsoyachkanña en signos de desmayo nin rikaw. Y ahí mismo riki chay serenazgo carropi pawachinku hasta centro de salud, chay centro de salud riki atendiykulla mamantapas qayanku, maman Giovanni, paysi riki ahí mismo riki pawallan mancharisqa imañachik wawallaytaqa pasan nispa como cualquier mama riki aw. Antes chay doctora riki aw chay ratulla pasqankurayku mana demoranman karqa wañukunman karqa riki aw, pero chaypi riki doctora ahí mismo riki qhawaykullan frescollata chayllaraq chay desmayachkaptin hinaspan riki salvarullan. Pero igual kachkansi chay diagnóstico reservado, diagnóstico reservado manaraq riki hospitalmanta lluqsinraqchu. Chay nichkanku riki o qayarachinku riki o mejor dicho qayachinku tayta mamakunata warmakunata hinaspa ninku riki charlataña riki charlataña warmakuna amam qunirichkaqqa yakuchata upyankichikchu chiri yakutaqa amam tumpataraq chiripachaykuychik hinaspaña upyaychik nin wawqillaykuna pallaykuna porque chay cambios bruscos de temperatura chay riki maqta cuerpoy qunichkaptin ya chiri yakuta riki manachu kay pampamanpas pampaman maqta chakiy chakiy pampaman yakuchata talliyku chas ninraqmiki aw chaki pampaman pero ya nuyullaña pampa hinaptinqa como cualquier yaku paqchayllaña paqchaykun riki aw manam chas ninñachu riki aw. Entonces chaypa sutin cambio brusco de temperatura. Chayriki ninku sichum yapa pitapas maytapas chay colegiopi lliw charlataña chaskirukunku kay kasupa pasakusqanpi riki aw. Y hinaspa ninku riki ya kaynam hospitalman mandarachikunkichik ya, pero igual ahí mismo malta sintikuspaqa ya antes de frente hospitalman porque suyankiraq recuperakurusaqmi yanqa kayqa mareo yanqallam kayqa nispa ya chaykamaqa wañuypas hayparusunkimanmi chaymi ahí mismo yaku tomaruspayki qunqaytapas sunsuyamuyta qallaykunki ahí mismo al hospital nispa nin doctorkuna. Entonces kay recomendacionqa lliwchapaq wawqillaykuna pallaykuna mana willakuyllachu kayqa sino recomendación porque achka kutitaña ninchik hayk'aqtaq pasaq watakunapi pasaq killakunapi aw qayna watakuna watakunapas willakunchik ruyrutas qatikachachkasqa chiri yakutas upyarusqa gasusachatas chiri chirichata tomarusqa ruyruta qatikacharuspallan wañukun nispakuna willakuy chayamun aw. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq ma rimari kay programallanchikpi yachasqanchik hina riki aw los Maqticos 2 aw los Maqticos 2 riki aw chayta umalliykuchkan riki aw candidato a la región de Podemos aw Entonces pay incluso chinkasqa kachkan rikaw, chinkasqa kachkan rikaw wawqillaykuna, panchallaykuna, maytaya chay ripukun, wakin nichkanku Boliviapiñam nispataq riki aw, Boliviamanñam ripukun nispa. Ojalá riki aw, ojalá riki chay rikuriramuspan chay sumaqta riki rimarinman. As nichkantaqa kikinqa manam chayqa chaynachu nispa chay pim chay Reynold Pichardo riki aw, Pichardo. Incluso allin allinchapiraqmi kachkan encuestakunapi nispa nichkanku riki aw. Manam llumpay qipapichu, punta punta niqllapim nispa nichkanku riki aw, pero wawqillaykuna panillaykuna, aunque imayna haykanchik encuestadora kaspapas y yaqa llapanpi allinniqpi churanku porque desde puntamanta riqsisqa candidato Reynold Pichardo riki aw, pero involucrasqa kachkan en los maqticos de Ayacucho 2, ñuqa chaynamanta sutinchaykuni, porque chay primeroqa imam karqa chay los ediles, chaypi nirqanchik son los maqticos. Chaypitaq riki involucrasqa kachkan tayta Teófilo Núñez Achalma, alcalde de Cangallo, allin qarim kara kaytaqa. Pay nichkan mana ñuqa corruptochu kani, chaytaq yanqam tumpawachkanku nin riki. Seguramente direccionarqa porque yanqamantaqa imaynam tiyachinqakuqa riki. Y abogadonkuna riki yanqam chayqa llullam chayqa kachaykachisaqkuñam nispan chay apelación nisqanta ruranmanku karqa, pero manas wawqillaykuna, manas kacharimunqachu. Juez niykurun manam huchayuqmi pay wiraquchaqa nispa niykurun wawqillaykuna pallaykuna, hinaspaqa hinalla riki uchku wasipi tiyachakunqa por este kay organización criminal nisqaman pertenecesqanrayku nichkan riki aw. Entonces chaynaqa ñachiki posiblemente bueno, imatay rurachkanku wawqillaykuna pallaykuna municipionpi aw, municipionpi imatay rurachkanku porque seguramente riki encargadollata nombranakuykunku y nombrananku musuq alcaldetaña riki wawqillaykuna pallaykuna, mana alcalde encargadollapiqa tiyananchu. Seguramente plazonkunata qawachkanku kay kay apelacionwan pensarqaku kachaykamunqam cualquier momento mana huchayuqmiki nispa piensachkarqaku, no encargadollata nombranakuykunku sesión concejopi seguramente, porque mana alcaldeyuqqa mana kanmanchu municipio ni huk punchawpas ahí mismo imapas pasakuptinqa, bueno, alcaldenchikmi detenido kachkan ya, nata encargadota churaykuchasunchik hasta mientras riki alcalde lluqsimunankama. Mana lluqsimunqañachu, ya chaymi suceqa ya nombrasunchikña alcaldeta. Hinaspa chay como regidor asuminqa alcaldiaman hinatinqa chay regidor kachkan accesitario, chay accesitario riki subichun riki chay regidor cumplido kananpaq ninqaku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces chaqaya riki primera sala de apelaciones de Huamanga mana munanchu kachariyta tayta Teófilo Núñez Achalmata wawqillaykuna pallaykuna. Ya hayka punchawñataq qayninpa 17 chay chaytaraq wawqillaykuna pallaykuna segundo despacho Fiscalía Provincial Corporativo especializada en delitos de corrupción de funcionarios de Ayacucho, largo largo chay oficinankupa sutinpas paykuna riki wasinkutapas taqwichakusparaq alcaldeta aysaramullasqaku riki tayta alcalde Teófilo Núñez Achalma, alcalde provincial de Cangallo. Aunque kay nakunaqa riki chay investigaqninkunaqa riki sutinchaykunku los sagaces de gestión de obras nisparaqmi ñuqanchik kaypi como chay anteriorpi riki anteriorpi chay involucrasqa karun alcaldes, ex kayna ex alcaldes, actividad, empresarios y chay nirqanchik riki los maqticos, ahora son los maqticos 2. Ay, chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna abogado riki alcaldepa abogadon tayta Joel Macera nichkan riki bueno, Ministerio Públicopa trabajonmiki chay ruray, pero manam allintachu chay Ministerio Público rurachkan, manam ima huchapas kanchu, chaypaqa sutin detención arbitraria, yanqamantam nichkanku, chaynam nichkan, yanqamantam, mana pruebapas kanchu, kay ñuqapa patrocinado, claro, este abogado abogadopaqqa riki chay alcalde tayta Núñezqa riki patrocinadonñam riki, entonces chayna chaynapi nichkan riki, yanqam patrocinadoyta tayta Teofilota tumpanku, manan kanchu prueba, solamente ninmi ninmillawan nispas abogadom defendichkan riki wawqillaykuna pallaykuna chaynapi riki ya cualquier momento chay apelacionta ruraykusun chay kachaykamunqaku nispa justamente suyachkarqaku riki wawqillaykuna panchallaykuna kachaykunankuta. Pero chaqaya riki primera sala de apelaciones rechazayku, mana munanchu kachariyta. Incluso nin riki chay preso kayninqa uchku wasipi tiyakuyninqa ese es injustificado nisparaq riki. Kachaykunchikña nayta riki patrocinadoyta nichkanku, haykapam tiyachkan 36 meses de prisión preventiva. Haykam chay, a ver, iskay kimsa wata, kimsa wata uchku wasipi mientras kay investigación purinankama tiyakunanpaq riki. Chaynata nichkanku, Tapis alcalde de Huanta, Reynold Pichardo, precandidato al gobierno regional de Ayacucho por Podemos, bueno, maypi pay nisqaypi hinapas pakarayakuchkan riki, porque paypas maskasqa kachkan uchku wasipi kuska tiyachinankupaq, pero mana rikurimuchkanchu riki, chay chay hapisqanku chay chay punchawllam riki, madrugada madrugadotami hapirunku riki, 5 de la mañana, 4 de la mañana, chay horatamiki huchakusqaku municipio Huantatapas tutapayta alcalde actual alcalde rin Huantapi hinaptinqa bueno policiakunaña kachkasqa riki punkupi riki, bueno paytaqa yaykuykachinkuya riki normal trabajadorkunapas, pero chaypi riki imakunatas taqwichakuy tukuspaña riki ripukamurqaku riki. Riki paypa chay rurasqan chay llapa documento riki, nisunchik kay tayta Reynold Picharropaya karqa riki alcalde de Huanta pasaq gestionpi, entonces kachkan documentokuna riki archivopi, archivopiña seguramente riki, porque sapa gestionqa riki manam ñuqapa rurasqaychu archivarusunchik nispam archivoman mandaparunku riki. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari chaynallataq yachasqanchik hina eleccionmanña acercachkanchik. Huk lawkunapi qawarqanchik kay elección tiempo Ecuadorpi, Ecuadorpi wañuchirqaku hasta candidato a la presidencia wawqillaykuna pallaykuna kay kunan kay actual presidente ecuatoriano ganaron riki, ganaron hinaptin kaypi niswanchik seguramente chay presidentepa kamachisqan kamachisqan chay asesinat ima sutin chay wañuchiqkuna ya chay chay asesinaqkuna, bueno, aunque mana chaynachu paykunapa sutinqa riki, sino pagasqa, pagasqa wañuchikuqkuna chaykunamiki, sicarios nispa mistipiqa sutinchanku, chay sicariokuna riki wañuchirqa achka candidato y kay Perupipas nirqanchik. Kay Perupim faltachkan riki chay seguramente sichum hinalla kay delincuencia kan hinaptinqa wañuykarachinqaku hasta candidatokunata. Chaqay wawqillaykuna pallaykuna. Candidatota wañurachinku, candidato a la al Senado wawqillaykuna pallaykuna. O mejor dicho, a diputado, diputado mana senado, sino al diputado. Precandidato payta riki, candidato rinki, diputado manriki nispa ña sutinchasqaña kachkarqa, y payta chaqaya wañurachinku. Pay kasqa kay wiraqucha riki, abogado y kay tayta Pedro Castillopa partidon ukupi rikaw. Claro, como kay tayta Pedro Castillopa partidon mana riki autorizasqachu kay eleccionpi participananpaq, pero Juntos por el Perú riki convenio ruraykunku, informalmente, ilegalmente, porque mana formalmente, formalmente riki partido registrado y alianza electoral nisqanta ruranku. Pero kaypiqa mana riki watanakuykunku simplemente informalmente, vamos, como invitados riki y claro, seguramente ya ñuqayku como kaynawan riki lapizchawan riki ñuqayku churasaqku la mitad, qamkuna churankichik la mitad, ya chayna sutinchasqa riki karqa riki wawqillaykuna pallaykuna, ichaqa wañurachinku. Primer muerto, primer candidato muerto, wawqillaykuna pallaykuna. Y kaynalla siguinqa, quizás más candidatokunapas wañunqa wawqillaykuna. Kayqa llakiypaq riki, kay llakiypaq, kay delincuencia wawqillaykuna, kay pallaykuna, kay Perú suyunchikpi. Pim pay kay candidato al diputado es Percy Ipanaqué, abogado Percy Ipanaqué Navarro. Payta wañurachinku riki kay distrito de Castilla, región Piura nisqanpi, Piurapi riki kay candidato a diputado riki sutinchasqa kanman kasqa. Pay riki siempre como cualquier castillista chaychiki candidatomanpas churarqaku riki, nirqa riki siempre como abogado kacharipuwayku Castillota pay presidente como ñuqa kay programapi siempre rimani, así que mana chaytaqa ñuqa manam rimarqanichu niymanchu, siempre rimanchik yanqamantam Castillota uchku wasipi tiyachichkanku nispa riki. Entonces paypas igual riki niq riki kacharichik tayta Castillota nispa riki. Incluso riki wawqillaykuna pallaykuna ña riki chay nisqanmanta seguramente fiel seguidor de Castillo y nombrarqaku riki qamña rinki diputadoman nispa. Imaynataq chay pasakurun? Paysi riki purichachkasqa carronwan, carron ruyaq, kay carron kachkan, placa rodaje P1H 11K 114 114 chay carrochanpis purichakuchkarqa y chaypi wawqillaykuna pallaykuna wañurachinku punchaw 2:50 de la tarde, qayna punchaw, qayna punchaw viernes karqa, kunan sábado ñami kaw, qayna punchaw viernes 12:50 de la tarde, yaqa las 3 man chayaykuchkaptin kaw, pay riki purichkarqa hinaspan riki yaykuyta munasqa riki kay Camposanto Mafre nisqanman, o sea chaypi chika hukaqninta watukuyta munarqa riki. Bueno, watukaramusaqyá kaypi kachkan riqsisqa nispachiki, hinaptinsi chayman yaykuchkaptin iskay runakuna uyachukuyuqkama, ma sutilla chay uyachukuyuq riki karqaku riki seguridadpaq. Uyachukuyuqkama motopi chayaykaramunku hinaspa riki riqsiykurunku y kamas balearunku riki achka kutita wawqillaykuna pallaykuna, hinaptin chay bala hapirusqanwan chay ratolla wañukunman kasqa. Chay riki ña autoridadkuna taqwichakuchkankuña pim chay wañuchiqninkuna hapinqakuchu imaynaya imaya chay móvil del crimen ninku o imayna piya piya chay wañurachin nispa nichkanku riki pagasqachu ajuste cuentachu imaya seguramente riki payta hurquyta munanku como abogado seguramente hukaqnin enemigota tarikuykun riki delincuentekuna ukupi riki y como pay riki richkantaq kay Castillowan y chaykuna riki yanapaykurqa wawqillaykuna pallaykuna wañuchinankupaq. Ya, primer muerto, primer candidato muerto wawqillaykuna pallaykuna. Kay Perupiqa manam candidatokunataqa chay terruku tiempollanpim kay pasarqa riki y manam kunankama candidatotaqa wañuchichkarqakuchu. Ari asaltokuna, wañuchinakuykuna, empresarios, transportistas, transeúntes, pasajeros, choferes, etcétera, etcétera, pero ya un candidato menos. Hinalla kay kanqa hasta elección punchawkamaqa hayka candidatoraq wañunqa wawqillaykuna. Huklaw llaqtakunapi, Ecuadorpi, chayna huklaw llaqtakunapi qawarqanchik Haitipi, no, República Dominicana, chaymanta maypiwanmi wak Centroamérica nisqanpa Nicaragua chaykunapi chayna wañuchiqku riki candidatokunatapas. Y Caruzuta qhawaq kanchik riki, Caruzuta wak llaqtapi chiki chay pasakurun manam Perupichu riki nispa ni kasiaqchu kanchik. Entonces kunanqa candidatokunapas mancharunqaña wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi que ña gobierno riki niykurun ña desde a través de Jurado Nacional de Elecciones kay diciembre killamantaqa ñam candidatokunataqa policía cuidanqa. Pero solamente candidatos a la presidencia, mana kay senador diputado riqtaqa. Algo se viene, wawqillaykuna, algo se viene. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki sábado domingo yachanchik revista semanal Rimariyninchik. Chaypiqa riki willakunchik willakuykunata huk lawkunamanta chayamuqkunata riki. Y anki kay Perú llaqtanchikmanta willakuy, pero iman pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay gobiernos riki chay agroexportadoras nisqankunata beneficios nisqanta quchkan riki, beneficios nisqanta. Kay agricultorkunapa sutinpi. Pero mana lliwchu agroexportador kanchik wawqillaykuna, pero mayor parte somos agricultores, campesinos, riki, Perú suyupi campesino sutinchasqa, también granjeros, huk sutikunawan riki. Pero más riqsisqa como campesino, campesino, riki. Y chay campesinopa sutinpi agroexportadorkunapaq leyta hurquykaramun gobierno, hinaspa regalaykunqa riki. Y chay regalaykusqanpi haykatas kay Perú mana chaskinqachu qullqita kay arcas del Estado ninchik o kay Estadopa tajin rimaypi kay Estadopa tajinman manas yaykunqachu 2.000 millones de soles. 2.000 millones de solesqa imapipas servikunman. No, 2.000 millones de soles, cantidad wawqillaykuna pallaykuna. Chaynasu mana yaykumunqachu. Chay 2.000 millones de soleswanqa, uf. Hayka obraya qispikunman, porque chay 2.000 millones es platal wawqillaykuna pallaykuna. Haykataq kay nallaraq cuestachkan kay estadio Cumana 400, ¿no? Are chay hayka estadiota ruwaswan chay 2.000 milloneswanqa. Iskayta ruwanman 800, tawata ruwanki 1.600, pichqata ruranki, ¿no? Pichqa estadio Cumanapa chanin qullqi ripukunqa. Y chay qullqiswanqa manachu huk lawkunapipas obrakuna rurasqa kachkanman? Pero kayta regalachkan riki Estado paykunaman amaña pagaychikñachu papakuna ñuñukuna chay impuestochata allin rantichakuchkankichik qullqichata apamuchkankichik kay Perúman nispa. Allin wawqillaykuna rantichakunku pero sin regalar pues. Pitaq chayta rurachkan kay tayta presidente violinista pues. Jeri. ¿Ah? Payriki chay facultades nisqanta mañakuykun chaypi rikaw regalachkan riki wawqillaykuna pallaykuna mana Boluartepa regalasqanta Boluartepa tiemponpi leyta ruwaykurqaku rikaw chay Fujimoripa regalasqanta rikaw kaqlla riki yapachaykunku. ¿Ah? 30% mallay mama. ¿No? 30% descuento, 30% es un platal, pues wawqillaykuna pallaykuna. Estado mana chaskinqachu 2.000 millones de soles. ¿Ah? Empresakunapa kan riki chay qullqin pagananpaq rikaw, tanto qullqita chaypi riki rantikuspanku apamuchkanku rikaw. Ay, vida wawqillaykuna pallaykuna y campesinopaqa kanchu qullqi ni hasta ni hasta comisarianchikpas, hasta comisarianchikpas total laqlayakuchkan wichirikuchkan nichkankuñam, porque es una casona yaqa pachak watayuqñam ya pasarunña. Riki comisariapapas punchawnin ña musuq ruwanaña. Chay 2.000 millonesmanta rakichaykamunman karqa comisarianchik ruwanapaqqa 50 millonchallanta. Hayka comisariatataq chaywan ruwaykunman karqa. Cantidad wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu kayqa anki kay kay willakuyqa kanan riki kay parte religión ukupi, pero adelantachaykusunchik wawqillaykuna, adelantachaykusunchik. Kay gobierno, kay congreso wawqillaykuna pallaykuna, kay acontecer cristiano chay chayman pertenecen kayqa, pero es parte noticias internacionales también. Alma anki manan chay parteñachu kayqa riki parte religión ña. Más bien felicitasunchik kaypi riki a los amigos sabatistas. Imataq chay sabatistaqa nichkankipas. Mayor parte llapa cristianokuna católico kaspa, evangelista o evangélico kaspa, iskaynin kan evangelistas y evangélicos. Aunque evangelista ninkutaq runatapas, kantaqmi este protestantes, protestantes o denominaciones, y kantaqmi sectakunapas. Entonces, iman pasakuchkan de que kay congresopi riki aprobaykamunku kay llapa sabatistakuna sábado punchawpi samachakunankupaq, día no laborable para los sabatistas. Pikuna chay sabatistakuna kachkan riki, por ejemplo, los adventistas del séptimo día, principalmente paykuna. Y chaynallataq kay los amigos israelitas rikaw, israelitas del nuevo pacto universal, mana chay napi chay Israel llaqtapi chay Hamaskunawan o chay Franja de Gaza atakaqchu, mana paykunaqa. Chiqap israelitam kanku paykunaqa. Kay Perú suyunchikpi israelitinchikkunaqa riki es una religión más, pues, ¿no? Yaqa paykuna hinataqa ma pachakunkupas, pachakuyninkupiqa. Entonces, por ejemplo, paykuna igual son sabatistas y sabatistakunaqa kachkan achka rikaw, rama adventista, chay adventistamanta lluqsimuqkuna rikaw. Y chay sábado guardaqkunatam kay religión cristiana ukupi sábado guardaqkunatam sutinchanchik sabatistas. Quizá manapas yacharqankichu chay rimayta, existinmi. Quizá qamqa riki, chay pastorllaykiwan chay congregacionnikichu o iglesiaykichu o chay no sé ima sutiyuqkunaña kunankakunpas, chayllapi qamqa riki, paykunapi yachachisusqallaykita yachanki rikaw. Imaynanpi domingo samasqaykitapas yachankichu, porque mana preparadochu kanchik kaykunapi rikaw. Porque falta preparación kay mundo cristiano ukupi wawqillaykuna palaykuna. Nosotros somos cristianos, Bibliallaman, Bibliallamanta nispa huk temakunataqa yachaytapas munachkankichu. Chayraqa Bibliapipas nichkantaq cristianokunaqa más inteligente. Chay inteligencia kaynintam sabiduría, son más sabios. Principio de sabiduría chay qallaychqa. Principio de sabiduría es temor a Jehová nispa. Y pero ni sabiopaschu kanchik. Ni preparacionpis kanchu cristianokunapaq. Entonces, kaypi yaqa yachachichkaykichik, todo religión también tocachanchikmi, religionkunatapas, temamantapas. Kaymin kaypitaq chay hukchantapas hapichaykusunchik, pero kaytaraq tukuchaykusunchik. Aunque rimarqaniña huknintaqa huknintaqa, pero kunallan yuyaykachisaykichik. Kaymantaraq tukurusunchik, rikaw. Chay nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna, a veces sabaduntin llamkanku riki, mana institución publicakunapichu, sino huk institucionkunapi. Porque a veces institución publicapipas sabadunpi actividad ruwarunku hinaspa obliganku riki, sabadunpiqa ya obligatorio. Domingo miki cristianopaq samakuna punchawqa nisparqa, hinataq kunan chay congreso aprobaykamun amigos sabatistakunapaq. Día no laborable los sábados por motivos de fe. Hinatinqa qam ninki riki nayki chay empleadorniykita quizás kunankamaq mana ley karqachu riki chay sayapakunaykipaq kunan niykurunki empleadorniy o sea llamkachiwaqniy ñuqaqa sabatistam kani, claro, chay identificawanki riki mayqin religionman pertenecesqaykitapas. Leymi nin ñuqapaqqa kay sábado punchawqa samanay punchawmi manam llamkasaqchu nispa riki, bueno, tinqa ya permisoyki kanqa riki. Sábado no laborable por religión. Domingo, primer día, sí, lliw cristianoqa riki, casi obligado. Domingopiqa es día de descanso, día del Señor nispa riki. Entonces, sábado por motivo de fe es no laboral chayna. Qam kachkanki sabatista, ahí está, buena noticia qampaq riki. Sichu mana sabatistachu kanki, pero yachankiña kay willakuyta hinaspaqa, bueno, está bien, es parte de su cultura general. Ah, sabatistakunapaqpas kasqañam samay punchaw nispa riki. Ah, ya mana discutisunñachu kaypi imaynanpi samanku sabadota, imaynanpi samanchik domingota, no, no, chaytaqa huk punchaw, quizá huk punchaw rimasunpas. Aquí a veces chaytaqa riki huk punchaw tupanan, mana chaytaqa kaypanchik, sino kay congresopi aprobaykamusqallanta qamkunaman willarimuchkani riki wawqillaykuna panillaykuna. Chay nichkantaq, pero mana chayllapichu tukuruchkan. Sichum samarunki sabadota por motivos de fe, pero chunka punchaw hamuq punchawpis sayachinayki. O sea, viene con trampita todavía. Viene con su trampita kay leykuna, oh, leyqa chaynama wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kusisqaña kachkan, ya kunan sábado, sábado samakusaq, domingopipas como mana kanchu trabajo ya. Lunes a viernes ya ñuqap trabajoyqa nispa kusisqa kachkaranki, no, viene con su trampita. Tenga, pero imaynatay chayta pagarunki, aw? Ahí está la cosa, pues. Domingonpi pagarunki, pero domingopiqa manataq ancha llamkay kanchu, ni construccionpipas. Construccionpipa riki, lunes a viernes riki, pacha tukuy disho riki, llamkapachakun sabadontaqa riki, aw, hasta tardechakama riki, aw, tardechakama. Dosita pasachaykuspa chaymantaqa las 3 mantaqa samakunkiñam construccionpiqa, aw, construcción civil. Si domingotaqa manañataq ni construcción civilpipas llamkankuñachu, hinaptinqa haykapitaq sayachinki chay samasqayki punchawta? Porque chunka punchaw pasaq hamuq punchawpis sayachinayki nichkanmi. ¿Ah? Pero empleadorwan chaytaqa, o sea, llamkachisuqnikiwan chaytaqa parlarinayki. Sichum llamkanki nisunchik ya restaurantepi, bueno, ninkirikaw, ñuqa sabadota llama samasaq ya domingotañachiki llamkasaq. Bueno, chaypiqa salvarukunki rikaw. Ah, bueno, chaynatama kay leyta aprobaramunku congresopi wawqillaykuna pallaykuna, chayñataq rikaw, manaraq lluqsichaykuchkaspa nichkarqani rikaw, kay religión católica ukupipas kay tayta papa riki León 14, oh, León sutiyuqraq papapas, papa peruano, norteamericano, americano no es norteamericano, o estadounidense, papa peruano estadounidense, chaynata nisunchik rikaw. Ah, niykaramun rikaw. Mama Virgen Mariaqa manañam mamachanchikñachu. Jesuspa mamallanñam niykaramun chaytapas. Chaysi kay católico ukupi kachkan rakinakuy rikaw. Incluso radiopas kan kay Perupi Radio María nisqa, chay Mariallamantaña rika mamanchik Madre de Dios nisparaq nin. Mamanchik intercesora, entonces chayta riki chay Papa León chaytapas anularamun. Entonces manaña riki intercesorañachu kay na rikaw kay María. Único intercesor es Jesús nispa nichkan rikaw tayta Papa. Jesucristollam único intercesor, Mariaqa manam co-intercesorachu, a veces mañakunku chay Radio María pues uyariq kani ninku rikaw, mamay María intercedepuwayá taytanchikpa ñawpaqninpi huchasapa kallani kayta wakta, ¿ves? Amaña chay kanqa hinaptinsi chaypi católico ukupi kachkan rakinakuy riki wakinqa riki maqtachata Mariapi creekunku riki Aqaqa mamay Mariapiq creekun maqtachata hasta Jesusmantapas mas mastaraq riki creenku Madre de Dios nisparqa. Entonces, pero papaqa niykaramunña, no, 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 único mediador es Jesucristo. Bibliapi, ¿no? Bibliapi. Jesucristo, mediador entre Dios y los hombres, no hay otro. Chaynata niykaramun. Tinsi rabiachkanku chay marianistakuna riki, los marianas, las marianas o los marianos. Es así, así que mana insultachkanichu. Hinam chaynam chay rimakuy kay católico ukupi, los marianas o los marianitas o los marianos. Entonces, bueno, imapi chay tukurunqa ri católico chaynam kachkan. Mana chayllachu, sino ña ninchikña wawqillaykuna pallaykuna, kay tayta Papa León, kay Romapipas wasita quykun chay musulmankunapaq. Hinaptinsi kay Papa Romapa waqtanpi musulmankuna Alá, Alá nispa orakuchkankuña. Alá ninkuman. ¿Ah? ¿Cómo es la cosa, no? Alá, Alá, y chay Alákunaqa wañuchichkantaq llapa cristianokunataqa huk law llaqtakunapiqa. Ah, chay Congo nisqanpi, hayka wañuytaq kay kay pasaq punchawkunallapi kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Porque chaypi karun chay golpe de estado nisqan, natin chay chay nakuna guerrillerokuna riki cristianokunata iglesiantinta riki kañaykarinku pastornintinta. A veces huñunachakuchkanku riki Tayta Dios servikuspanku, orakuspanku, takikuspanku, chayman chayarun chay llapa milicia hinaspa qamkuna orakuchkasankichik pan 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 pan. Miles de muertos wawqillaykuna pallaykuna, pikunam chayta ruwachkan los alapes, los musulmanes. Pero papa chay runakunaman quykun cuartota chay nina papa Romapa chay tiyanan waqtanpi. Waqtachallanpi mana huk lawpipas. Kaypi Alá nikichikman servikuychik, Alá, Alá nispanku chaypi qunquraspanku orakuchkanku. Mecata qawa qawarispa. ¿Ah? Y tayta musulmankunañataq huk law llaqtakunapi mana chay Congollapichu, Congopiqa chay kay pasaq semanatam chay golpe de estado karun, chaypi chay wañuy kakurqa. Huk lawkunapiqa wanchichkanku, sipichkanku aka yaqa llapan países musulmanes nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna cristianokuna sufrimientowan kachkan. ¿Ah? Chay na ima llaqtakuna kakuchkanpas, porque ya Europapi, mana Europapichu nisunchik kay Asia Menor nisunchik, chay Asia Menor, chaypi riki son todo Alá, pues, o sea, musulmanes, llaqtakunam todo musulmán. Imaynam kay Perú rikaw es un país católico ninku rikaw, y partichanñataq rikaw evangélicos, protestantes, denominaciones, etcétera, etcétera. Ah, pues es un país católico rikaw. Y chayna riki chay llaqtakunapas es un país musulmán. Kaytaq kan huk religionkuna, chay huk religionkunatañataq cristianokunapas qallaykuspa wañuchichkanku. Ña hamuchkanña chay marcapas wawqillaykuna pallaykuna. Marcapas hamukuchkanña ña nichkaykichikña. Maykunapi ña implementamuchkankuña, ya implementasqa kachkan. Kay Asia lawpi. Chaypi implementasqa chay Indonesia nisqanpi, Taiwán nisqanpi ya marca hamukuchkan. Está obligado chay marcallawanña rantinki, rantikunki. Ña Estados Unidospipas implementachkankuña, pero nakunallapaqraq, chay migrante nisqallanpaqraq o turistas migrantes chaykunallapaqraq. Paykunas marcasqallaña kakunqaku, chay marcallawanña rantinqaku, llamkapakunqaku, imatapas ruwanqaku. Napiñataq kay Inglaterra nisqanpiñataq ña riki marcanakurunkuña, wakpipas chay marcayuqllaña llamkapakunqaku, mana marcayuq kanki, mana llamkapakunkichu. Y chayñataq Mexicopipas, Mexicopipas hamuchkarqaña riki control de la religión chay marca, pero chaytas tumpachata riki sayachichachkankuraq, mana atichkankuraqchu chay ley aprobaruyta, porque ley hamuchkarqa riki, ley aprobay chaytas mana atichkankuraqchu. Chilepipas hamuchkanña, Chilepipas hamuchkanña, ña kay Perupipas rimakachay kachkanña, pero riki mana marca nispachu ninku, sino control biométrico chay rimaychawan es un control biométrico. Eso es tecnología chayllawanña control kanqa. Y kay sasachakuykuna justamente kanqa riki fácil marcana markachikunapaq. Ima cuentowan marcaramunqaku kay Perupi kaynaña delincuencia ukupi? Anchay delincuentekunata lliw marcarusunchik. Hinaptin riki chay marcasqaqa fácil controlayña kanqa ima ruwasqankupas, chay qullqi suwakusqankupas controlasqaña kanqa. Qullqi qullqi suwakusqankutapas controlasun chaywan riki chay delincuencia chaykuna tukunqa nispa. Allinmi papay, allinmi chay delincuencia chinkanaman nispa lliwcha nin nisunchik riki aw. Pero mana marca sutiwanchu hamuchkan riki aw. Y chaymantaqa niykaramunqaña ri gobiernoqa ya papakuna chaqay delincuenciakunata pero lliw runataña marcarusunchik porque runakuna chawpipipas kachkanmi chay delincuentekunaqa kachkan. Así que llapachan marcarusunchik lliw Perú cantoman marcara marcan marcanakurusunchik y chayllawanña riki llapa runapas chayman hinallaña manaña kanqañachu suwanakuy, manaña kanqañachu wañuchinakuy, asalto, porque a veces qullqichaykita riki bolsikuykipi apachkanki tarjeta créditoykita chayta riki suwarusunki hurqukaramunku o apachakuchkanki wayqachaykipi qullqichaykita asaltaq hamurun hinaspa riki wañurachisunki suwarusunki chaykuna pasakunqañachu chay cuentowan hamunqa kayna wañuchinakuy llaqtakunapi. Por ejemplo, kunan chay markamanta nispaqa Bibliapi imanintaq imaypi marca kanqa makikipi utaq urkuykipi nichkan rikaw makichaykipi utaq urkuchaykipi chay markaq kanqa manaña chaypiqa utilizankiñachu may tarjeta may yapi a ver celularta apamuy yapyanakunapaq ya no ya ya no necesitas celular ya makillaykitaña qhawaykachinki ya está ya pagado. O cobrakunki riki qam kanki negociante hinaspa riki negociante kaspaykiqa riki pagachikunki riki haykataq kay arroz willos cuestan ya 5 soles chanin ranti 5 soles papay llapan ya pagasayki ya makikita haywamuy makillaykitaña haywaykunki vacio makita mana qullqitachu ya makita haywaykunki hasta ya. Como dame la mano, pues no, como dame la mano, hola señor, dame la mano. Chayna makita haywaykunki. Ya está pagado ya. Porque kan kachkan riki aparatos, especial aparatokuna riki chay maki leyiq, kurkay kurkuyki leyiq. Por ejemplo, wawqillaykuna pallaykuna, kaymanta rimaspaqa chay Alibaba haykataq celularpi tarirqankichik o computadorapi taqwichakuspapas tarirqankichik Alibaba, chay Temu, Temu. Temuqa manaraqmi, pero Alibaba haykataq haykaqtaq tarirqankichik anki mana rantispapas, pero wakinqa rantinkichik. Chaypan sutin plataformas digitales. Chay Alibabapiqa imatapas rantiwaq, carrotapas, aviontapas, frutatas, verduratas, imatapas, maymantapas, Estados Unidosmanta, Chinamanta, maymantapas. Chay maskaykunki, ñuqa munachkani carrota, carrota rantiy munanki, ya, chay Alibaba nintam rantiy munani, ya, desde fábrica. O herramientata, herramientata munachkani, precio, precio, mejor chaynintaña rantirusaq a precio de fábrica. Hinaptinqa precio fábrica riki, ranchaykunki riki. O imatapas, cualquier cosa, chay chaymantaqa rantiq, por ejemplo, kay tecnologiakuna kachkan riki, imachakunaña rantipaq riki. Pero kunan hamuchkan Navidad, Navidadpaq warmakunapaq juguete, juguete, alla suma suma juguetekuna riki. Negociante kanki, anchayninta riki, al por mayor rantiykunki. Y sichum kay tayta mama kanki qullqichayuq hinaspayqa, no necesita tanto plata, churiyki chay Alibaba chay Temu nisqanpiqa, Temuqa sapaqmi, Alibabaqa sapaqmi y huk programakunapas kachkanmi, chaykunaqa sapaq cada uno. ¿Ya? Entonces chayta yaykuykunki chay barato kachkan precio de fábrica. Apaykachimu chaykachimusunqa hasta wasiyki punkuraq rikaw. Chaqay chay Alibabapas nichkanña taytakuna mamakuna makillaykichikwanñam rantinkichik amaña chay qullqi apakachayta preocupakunkichikñachu. Pedidota ruwaykunki chaykamunqa productoyki makikita haywaykunki ya está pagado ya. Pagado. Alibaba chaqay chay niykaramunña makillaykiwanña paga makillaykita haywaykunki. Chay nichkayki manachu misti rimaypa o qichwachapipas taytay imaynallataq makillaykitapas hapiykuwayá aunque sea mayllakunaykipaqpas. Haywaykun makita rika. Y chayna rantipakuspapas, imata rantispapas o imata rantis paganaykipaq makillaykita haywaykunki. Maquinachaman, mana riki runapa makinmanchu rikaw, maquinachaman. Maquinachaman haywaykunki makikita ya está pagado ya. Sueldochaykita cobrakuyta munanki, ya está maquillaykita haywaykunki, ya está pagado ya. Esa es marca. Chaypa sutin chay control biométrico rika especial chayqa hamuchkan wawqillayku marcaqa chayqa chip, famoso chip pues, chay famoso chip. Chay chipta ya makikiman churarunqa, kurkuchay urkuchaykiman churarunqa, chay chip ya chay. Manaraq ñuqanchik marcasqaraqchu kachkanchik, riki, chay yapita riki utilizachkanchik a través de celular. Yapiamusayku, este pasaje kanchu, señor mototaxista, haykataq cuestan pasaje? 5 solcitos, papá. Yapiamusayki, celular, celular. Kanchu recarga, mamallay, mama celular ni apagakunaptin imaynata pagasayki? Chaynakunaraq riki, pero chay marcarachikunki hinaptinqa celulartapas yuyankiñachu. Pasakunki, ay, qullqitapas maypitaq sencillo, maypi un sol, may bolsikuypi, may tuqukurusqa wichirun un sol ni mamalla mama motoypaq paganayta. Ya no te preocupas, ya. Pasakunki, la bolsilla, nispayki, imatapas, a ver, señor, heladochata rantikuykuway, makita haywaykunki, ya está pagado ya. Ña huklaw llaqtakunapi kachkanña wawqillaykuna pallaykuna kay Perupipas cualquier momento ñam gobierno rimakachachkanña. Estado peruano a la digitalización nichkanña wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi chay paganakuy funcionananpaq imata ruwarunku kay hayninpa sábado punchawta, sábado 22 de noviembre chay punchawta yuyaychik. Especialmente pastorkuna chay predicanaykichikpaqpas chay últimos tiemposman chay apocalipsismanta predicanakunaykichikpaq anotakuy chayta. Chaykunata yachanaykichik wawqillaykuna pallaykuna imata chay qamkuna yachachinakunkichikpas. Amor de Dios, amor de Dios, chaynata yachachinakunkichik. Pero está bien, chaytapas yachachinakuna, pero hay que aprender otras cositas también, pues. Porque Apocalipsis, Apocalipsis. Sa, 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 entendimi, wawqichaykuna, panchaykuna. Manam literalchu riki Apocalipsisqa, Apocalipsis es un rompecabezas, tupachinki Danielwan, tupachinki Mateowan, tupachinki wak profeciakunawan. A vecesqa como textual, ¿no? Mana yachankuchu pastorkuna, no estamos preparados, por eso somos pastores laicos o predicadores laicos. Bueno, kaynata nin Biblia, imata nikunpas, pero kaynatama nin. Eso pasa, pues. Pasa, pasa, no se preocupen. ¿No? Pero manam chaywanchu despreciachkaykichik. A veces sabiduría pues divina, ¿no? Por la gracia de Dios. Chay Bibliatapas qawankichik. Tayta cura me preparado, tayta cura tiene su título, pues, tayta cura es doctor. Chay tayta curaqa doctoradoyuqmi wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi que chay kay evangélico, evangelista o denominación, ima sutiyuqpipas riki chaytaqa así como riki, esos son pastores laicos, nispa. Imaynam chay pastores laicos sutin? Chaynapimi. Mientras un tayta curita está preparado, chaykunaqa doctoradoyuqmi. Imaynam kay profesionalninchikkuna llaqtanchik profesional riki lluqsirun riki, ha sido ingeniero lluqsirun riki, tayta ingeniero, tal ingeniero. Ya ingeniero riki preparakunqa, ya tiene maestría ya ingeniero, ya maestría tukurunqa, doctorado ya tiene, ya es doctor ya, es un doctor, ingeniero, doctor. ¿Ah? Chaymi chay doctor, los curitas son doctores, pues. Doctores en teología, y filosofía, y matemática, imakuna. Por ejemplo, Papa de Roma, hayka tituluyuqta chay Papa de Roma, chay Papa peruano estadounidense. Un doctor en no sé qué cosas, en matemática, física, científico, no sé, ima tituluyuqkunanchik kakunpas kay Papa León XIV. Es un doctor, pero llamkapachakurqa iglesiapi riki, norte lawpi, kayna chakra iglesiachakunapi purichallaspan riki, pobrechallaqa, pero con doctorado. Ah, pero mientras chay doctorado preparado, pues preparado en todo, wawqillaykuna pallaykuna, chaymi kay Tayta curakunaqa riki pastorninchikkunamanta asikun riki. No tan preparado, estos son laicos, ni yachankupaschu ni ima rimasqankutapas nispa asikuwanchik, burlakuwanchik pues. Chay doctorkunaqa doctor en teología, en matemático, científicoraqta kay Papa León XIV científico. Chayqa manachu chay cargunta asumirurqa hinaptin kaymi, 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 kaymi titulonkuna nispalla chay nombrakaykaramunku. Chaypi justamente leerqani, era es matemático, es este científico más, no sé, ima tituluqkunaracha kanpas, es un doctor. ¿Ah? Entonces, kaychakuna yachay allin wawqillaykuna pallaykuna, mientras iglesia evangélicanchikpi iglesiananchikpiqa ay rimasqanchiktapas yachanchikchu, o sea, Bibliaqa nin ya, riki, Bibliaqa nin, pero no lo interpretamos bien, pues. Chaypim chay hamukun sectakuna, riki, sectakuna, este religionkuna, maqtallata mirakaramun ima sutiyuqkunañaya kanpas. Kayta tukunaypaq wawqillaykuna pallaykuna, kaymanta tukunaypaq es necesario kaykuna yachanaykichik wawqillaykuna, chaymi chay markamanta rimachkarqanchik rikaw, chay marca ña hamuchkanña, mana riki chay marca say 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 de la marca de la bestia marcachikuychik nispachu hamunqa publicidadqa, no. Señores, este llapa llaqtami riki, kaypi kachkan Perupi, por ejemplo, delincuencia llumpay mirakurun, ya, delincuencia controlananchikpaq, ya, vamos a chipear a todo el mundo, primero a los delincuentes, después quizá ñuqanchik ukupi kachkanpas, así que chayna controlasqa kasunchik, ya manaña kanqañachu suwanakuy, ima ruraypas, vamos a estar controladitos. Ya, amén, todos. Mana chayllachu ninqataq rikaw, estado, huk lawkunapi chayna nichkan rikaw. Señores, este yanqa qullqita apachkankichik, asalto kachkan, suwanakuy kachkan, tarjetaykitam wischukurunki, kayna ya markachaykachikunki, ya manan chayta ni utilizankiñachu. Sin eso no me chaynam pasakurun kay Indonesia wak Taiwán nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna. Chay cuentullawan lliw marcarun Españataqa. Ya kunanmantaqa ña chay funcionachkanña, eso es legal, es está en las noticias wawqillaykuna pallaykuna, pero maskanaykichik, takuchakunaykichik, ya. Niykaramun, ya señores, kunanmantaqa ñam lliwña marcasqa kachkanchik, pero mana lliwchachu marcakunku, riki, sino siempre, riki, imaynam kay vacunapi, riki, manam lliwchu vacunakunku, pero chay vacunakuqkunaqa, riki, kachkantaqmiki, hinaptinqa chayna chay marcapipas, riki, mana lliwchu creenku, wakinqa ninku chayqa marca 666, efectivamente chay, pero chay crispanku mana marcachikunkuchu, niykaramun Estado, señores, kunanmantaqa marcayuqllañam rantinki, rantipakunki, sueldoykitapas cobranki, kachkan cuenta bancariayki, marcayuqllañam chay, mana marcayuqqa, lo sentimos mucho. Ah, señores negociantes, señores tiendayuqkuna, restauranteyuqkuna, señores, llapa producto imapas rantikuq marcayuqllamanmi rantikunaykichik. Mana marcasqamanqa amam rantikunkichikchu, porque negocioykitam wichqarusaqku. Prohibido dinero, prohibido, kaypaq prohibido, ya, puro puro chip nomás, puro maquillaykuwanña, chay maqui qhawaykachinki, ya está pagado, ya está cobrado, ya está pagado. Chayllaña. Chay nichkarani, riki, kay fechata yuyanaykichik, kay 22 de noviembre 2025, kay qaynin pachalla pasaron, ni semana pa, la semanaña o semanaña. Qayninpa semanachallata pasaron sabadota kunan hinata llapa bancokuna wawqillaykuna pallaykuna chay huk sistema nisqanman yaykuykunku ISO 2025. Chayman yaykuykunku, manaña chay kanñachu chay SWIFT, famoso SWIFT, chay SWIFT chay mana ñuqanchikkunaqa riqsinchikchu imay chay SWIFT kakun. Mikunachu imay kakun. Chaymi chay sistema de intercambio de moneda interbancaria, chay SWIFT. Pero chaytaqa utilizanki, por ejemplo, ayllunchik kachkan Europapi, mayqin llaqtapipas, España, Bélgica, no sé, y nanchikñataq riki o Estados Unidospi, pues, mandamuwanchik qullqita, entonces a través del sistema SWIFT. Ah, chaytaqa mana mañawanchik, simplemente riki. Pero mami mandakuchkani, qullqichayta mandapuway encomiendayta. Y chay sistemata utilizan apachimunanpaq. Entonces chaytas qayninpa sabadota guardaykunkuña hinaspa kunan yaykuykunña al sistema ISO 2025. Chay ISO 2025 wawqillaykuna pallaykuna nin riki llapa bancokunata ya señores bancarios huk hawaqchallaman llapa clientenchikpa sutinta huñuchaykusunchik. Perú kaspapas, Bolivia kaspapas, Estados Unidos kaspapas, China kaspapas, Rusia kaspapas, no interesa ima llaqta kaspapas, ni hasta Venezuela kaspapas, porque Venezuela kachkan el banco igual. Así que chay huk sistemachallamanña llapachanta huñuchaykusunchik listata hinatin sichun huk peruano hamunqa Españata manaña qullqita qhipikuykuspa Españata richkani qullqita riki bancoman churaykus depositaykus España bancoman chaypi riki qullqi gastanaypaq ya no ya qullqita apakusaq riki bolsikuypi qunqayta riki yarqaruwanqapas chaypi restaurante mikunaypaq riki ah no ya mana chay necesitanqaña chaysi chay bancokuna ña implementaramunña chay marcawan funcionaqta chay sistemata wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi imaynam kay Perúpi rikaw kay Huamangapi qullqiykita depositakuykunki chay sueldochayki kan rikaw chay chaypipas imapipas trabajachakunki municipio Vinchuspi llamkapakurunki Limata rinki hinaspayki Banco Nación yaykuykunki qullqichaykita hurqukaykamunki necesitasqayki hora. Chaynami kichik. Pero chay huknin sistema ISO 2025 wan imam pasakunqa? Qam rinki kay Perumanta Boliviaman automáticamente qullqiykiqa chaypiña qanwan kuska purikunqa chay por medio de la marca. Así que bancokunapas ña implementaramunña chayta, porque kunankama hasta chay 22 de noviembre kama llaqtakunapi kachkarqa ima ninkum chay. O sea, llaqta ukullapiraqya funcionachkarqa, nisunchik yaqalla nichkani chaqa. Tailandiapi ña aprobarunkuña ña Taiwán nisqanpipas, otro país, Taiwán. Chaypipas ña aprobarunkuña, ña utilizankuña marcata nichkani rikaw. Pero chay llaqtallapiraq karqa. Pero kunanqa ñas nimuchkanña riki chay atiysapakuna, uy, marcaychik ya, Perú, Perú, ¿qué pasa gobierno? Ya, ¿cuándo inicia marca? Por ejemplo, chaqay nin riki chay tayta famoso Bukele, Bukelemanta rimanchik, llumpa llumpayta. Bukele pues nichkan, chay marcaqa marca de la bestiam chay cuento chaywan hamuchkan nispa nichkan chaqaya chay Bukele presidente wawqillaykuna pallaykuna. Presidente El Salvador. Chay Bukele nin, chay ama mar ñuqatapas niwanku markay llapa llaqta masikita llapa runaykita markay. No, ñuqaqa markachisaqchu kay, esa es marca de la bestia nispan chaqa nichkan. Ah, marcamanta rimarunchik kay congresopa aprobasqanqa. Es que chay religiontami llapan tupachaykunchik rikaw, porque incluso kachkan noticias internacionales huk rimaykunaraq, pero paqarinkuna rimarichkasunchik wawqillaykuna pallaykuna, pero kay llapantam hukllapiña rimachaykuyta munarqani rikaw. Así que si estás interesado en eso, está. Así que preparakuy, nada más que preparakuy. Bien, wawqillaykuna, horanchikmi pasaronña, ya son ya 2 con imayna. Kaypiqa 2tam qhawachkasqani, 21 mi kasqa. 9:10 de la noche, ña 9:10 de la noche, ña wawqillaykuna, ya ripuchakusaqña ya. Noticias internacionales kachkarqaraq achka. Chayta tiqachaykusunchik paqarinkunapas kachkanraqmi tiempo. Taytanchik munaptinqa kutiriykamusun masta willanakuchkasunchik. Ripukullani, pasakullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.